Bore da, Llanw! Oh, wow. Wow, pawb di blino, Lewis. Oh, there we go, ni'n clywed ti. Wrth gwrs ni eisiau clywed gan ti. Ni definitely gallu gweld ti, anyway. Look at that. Good move. Fi'n just teimlo'n severely underdressed yn trackies fi. Just nesau Lewis bore yma. Mae'n bach yn awkward. There we go. Na gwisgo lan fori. Pech poeni. Neis i weld chi. Croeso nôl. Na. Na. A Bedson. Mae Corey'n excited, ni'n gallu gweld am y cefn. Mae wedi pigo'r spot mwyaf perffaith i gallu dawnsio o gwmpas cefn. Plant, chi'n barod i dawnsio a joio bore yma? Ni'n mynd i cael lot o hwyl gyda'n gilydd bore yma. Ond cyn yna, mae gen Lewis traethawd o cyhoeddiadau gen mam. So gewch chi diolch i Sarah am y slot nesaf yma. Come on. Croeso arbennig. Hey plant. Right yn y cefn fan hyn. Hello. Na, dim o gwbl. Well, amazing. Diolch i'r tech team yn y cefn. Rhys a Iwan. Am wneud hynna gyd yn bosib i ni. Diolch yn fawr iawn. Pennod 2. Good announcement. Diolch. Ti ar y sgwennu hwn? Oh, goodness me. Okay, go on. Hafod. Dyna fo. Clap i Lewis am rilio trwy'r cyhoeddiadau. A seamlessly mynd o'r toilet announcement i'r stafell gweddi. Come on. Oedd yna'n impressive, Lewis. Good job. Dau beth pwysig iawn, ie. Ond na, mae'n ffantastig. Oh, here we go. Exciting. Reit, ti yn, am gynnych. Da.
Extreme. Yeah. Falle ddim yn syniad da. Na, mae hwnna'n good move. I rai o'r bwriadau mynd am dro bach, bydd y castell bownsio ar agor. Yeah!